Allah den ampun nak kabagunjiang ledo ya Allah, ampun nak kaiko ledo ya Allah. Kiro tabue boleh atau balik boleh. Ma boleh atau balik tongko na tupe ayam namo tongko coba sambalado. Ba amaga anele namu awak manusia inda adolo gadiang nendak gata, inda adolo manusia nendak punyo doso. Awak badoso sadola awak manusia yang lemah. Awak orang yang daif. Tasalah itu terbiasa. Baatu tangku kita bertobat. Kano lamo jolambe satinggi tabangnya bangau namun pulangnya tetap kakubangan yo. Salamu wa idui awak tetap innalillah wa inna ilaihi raji'un. Maka tugas utama adalah membarasihan diri dari segala doso. Doso lah bahasa buyen kau nama doso tubuh, doso nyawa, doso hati, doso sirati pahrabani. Doso nyawa apa engkau? Pasya. Nanti kacang pasya tahu lai bakarajoan.